Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Borjan Tokolangso Karbi Anglong District pen Golaghat District border mate ahoi along kedo North Eastern Siloni Zone Forest Range kaparlo angkang Murpholoni Forest Account Sub Beat asahem along Forest Staff Beat Officer inutvet ajoine prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum ahin pen staff nangtoi serak nangji pusi kehang pado. Kanghu pen chepajokji pulote keton kelang chepaduk pen keton kelang pangchingvek nangji. Lapen Karbi Anglong aser arup kanghu pen pajokji pulote Murpholoni Forest Sub Beat Account asahem along staff pabat nangji. Karbi Anglong District Forest Department atum prapjin pen Golaghat District lapen Karbi Anglong District a-border mate ahoi along kedo Murpholoni Forest Account Sub Beat asahem along pi apotsi forest staff aphai pabat ponpedetlo. Arnivang ajovang ason ason Karbi Anglong along kedo aser arup mate thengpi arlong sangti pen chenglok ason ason alo kechok ta dolo, kechokche ta dolo. Bio amek angden angden kanghu ahormu angtan anat keponbom langdun ding anvetlo. Athe border along aphai kedo nangji adim bio inutvetsi kedo puke chijinso meme. Staff pen gari ave, risim isi ta ave, kedo ke nopak isi chibikok anvetlo. Lapen ajo phirlo cyclone cheraprap ari ta ave. Lapen ladak ke forest ingnam thepi Garampani lapen Nambor Wildlife Sanctuary si keparlo adimlo. Tangte labangso Murpholoni Forest Sub Beat asahem along kopi kosonsi sai keklemji ma ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Forest Department DFO, lapen North Eastern Siloni Zone Forest Range ACF Pranab Teron atum kopi asaisi kedengji ma anvetlo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum ingnam cheraikom pameji aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council apuru along dihin pangchoponji aphansi sahem kebi pulo tangte pader depin pen kenangji ason palidam asonte mesenji pusi Murpholoni Forest Sub Beat Officer Sarthe Tisso ahin pen kachiningri padopon. Seta neli dak kedo beat officer, neli inut deputy ranger, neli aphrang pen ta conservator, chief conservator sir along chingki langlo, chethan langlo, chethanlo. Seta neli dak kedo neli inutvet staff ave, master inut do pen neli anchot. Laso office ke border Karbi Anglong pen Golaghat district border lo. Ako pu ke dak ke wildlife sanctuary a-border lo. Ta neli pusi neli dobomlo, neli kadokave seta pusi chechak lo, inutvet amat neli akesung staff ave. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.